Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр! Бары билэргит курдук, сэтинньи ый Байанай ыйынан биллэр. Байанай ыйыгар аналлаах бэлэмнэнии бөлөх иһинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэри билиһиннэриэм. Биһиги Күнчээн уһуйааммытыгар сылын аайы сэтинньигэ баай барыылаах Байанай ыйга аналлаах араас тэрээһиннэри ыытабыт. Дойдуга тарҕаммыт ыарыынан сибээстээн быйылгы тэрээһиннэрбит куйаар ситимин туһанан дьиэттэн тахсыбакка видео дьарыктарынан, видео устуунан, хаартыска выставкатынан ыытылыннылар. Бу тэрээһиннэрбит сүрүн сыалынан буолаллар саха киһитин төрүт дьарыга булт туһунан оҕолор билиилэрин чиҥэтии, айылҕаҕа тапталы, харыстабыллаах сыһыаны иитии. Ону тэҥэ ырыа уус-уран ааҕыы, үҥкүү, оҕо бэйэтэ оҥорбут оҥоһугун нөҥүө оҕо айар дьоҕурун, талаанын сайыннарыы буолар. Уонна бу тэрээһиннэр төрөппүт оҕотун кытта алтыһыытын бөҕөргөтөллөр, ситимнииллэр диэн эрэнэбин. Ол курдук оҕолорго Байанай ыйын суолтатын билиһиннэрэр, айылҕа кыылларын, булчут идэтин, булт сиэрин-туомун, булт тэриллэрин туһунан тэттик видеодьарыктары, Байанай туһунан видеороликтары, сайыннарар оонньуулары ыыттым. Салгыы оҕолор төрөппүттэрин кытта үлэлэрин билсиҥ. Аал уотум иччилэрэ бырдьабытык кырдьаҕас, хатан тимириэ эһэккэм уодуххан убайым, эһигини айах тутан баай барыылаах Байанай тойон эһэккэбиттэн көрдөһөн-ааттаһан, тобуктаан туран тохоҥноотоҕум алгыс анаан айгыһыннаҕым буолуохтун. Сүүрэр атахтааххын иннибэр элэҥнэт, көтөр кынаттааххын үрдүбэр үҥүлүт, сырыыларбын сыалаа, арыылаа, хонуктарбын хонньолоо, өрөр күөспүн хоргуннаа, өттүк харалаа, илии тутуурдаа. Аал уотум, хара тыам иччилэрэ, кутук гыныҥ кэһиилээҥ, сэгэс гыныҥ сэмсэлээҥ, күлүм гыныҥ күндүлээҥ, мичик гыныҥ маанылааҥ. Иччилэрим, үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕаатаҕым буолуо. Оттон бу тэрээһиммит аата «Мин сөбүлүүр кыылым». Манна оҕолор сөбүлүүр кыылларын араас матырыйаалтан оҥороллор уонна кини туһунан тэттик хоһоон этэллэр. Үтүө күнүнэн Биһиги Анньууру маамалыын тиктибит, кинини бары билэллэр. Кини мультик геройа, кини суон да буотах, куобах да буотах, эрээри улахан кулгаахтаах. Танас киниэхэ наадата суох. Тоҕо диэтэххинэ кини анньыыр чубураашка Куоска курдук эрээри улахан кыыл, хараҕа сытыы, кулгаах кистээх, ол аата бэдэр Зайка ты, зайка, маленький зайка, длинные ручки, быстрые ножки, зайка ты, зайка, зайка-плутишка, дедова ишься, зайка-трусишка. По сугробам, по кустам скачет заяц белый. Здесь нет ножи, здесь нет там. Что же зайцу делать? Он охотники боится, он от страха весь дрожит. Заяц. Заяц, заяц скачет, заяц мучится, заяц с елочки бежит. Спрячь меня, елочка, поскорей. Спрячь меня, зеленая, пожалей. Накрыла быстро елочка ветрями. Бедного зайчишку длинными ушами. Только видим хвостик, ну да не беда. Хвостик можно спрятать, снег всегда. Сиэхпин. Сиэхпин аһыахпын баҕала. Сиссиллэй, сиэнэ иһэбин. Тугу булан? Тугу булан, ханна балан? Бүгүн үссэнэ. Бүгүн үссэнэ түһэбин. Субуйар. Субуйа суут бэйэбин, уна ханас той көрөбүн. Оҕолор, айылҕаттан тэйимэҥ, төрөөбүт дойдугут айылҕатын, көтөрүн-сүүрэрин ытыгылааҥ, харыстааҥ, оччоҕо эрэ көтөр-сүүрэр үксүү туруо, баай байанайбыт араас булдунан күндүлүү туруо. Болҕомтоҕут иһин махтал.